Amjo tono haini hailam sopyo ani kesangti zomatia mora singblogo dini sande ojra kaham kaitor jono phung kchang romani ti anak phung kchang romani bake kaitono hambai sirubaya Borchuk no belai kena hamjak mani o hamjak mung paiplaya no unsukui hambai rusni reise rubaya haikeno tini bo kathang tone mani bage tini bo haina hai phung kchang jra nrong ne buskangwang te kaitono hambai sirubaya mo haikeno tini blog mo haine tini sande ke ang tini singilwng songbai bak singilwng baptisar songbai bak sati kaisa tam singkama ayang wang para pok tongkha aro jaga thana hane wansuk pitongo hingken rok nai tongdi aboni tini blog na ayang kila saka paisingo ongnai hingke arang thana hane wansuk pitongo hingke tabu wang orono khoi berena phaimani thangya kho khana thana hane wansuk tongo ke aboni sikang kisa singilwng motha songbai kisa visit khaisnai hane wansuk pitongo ken rok nai tongdi te ang poito khlai rok kaham kurung na tongna angbo kaham kurung na ke jeng thanani lam rokha ang ready ngoya kanai thaika Borchuk hathai pupara ang thaisingo moito kare hingke tabuk moito mangkha bai koton singina hare tabu thana loge borok phaibeya kho phaibe ke jengkha sinai gari sokhaine aro para dokan biskango ke joto nai tongdi krengai ani chero gari nai singlai tong gari ai gar nai singlai tong borok nai singlai first phaibe liya sido saimariya busuk time roda to saimaya nai singlai ko ro rung liyang khơ yan ha glu Kamaya ko sa maglalang thơ kaki yang hala boni mathia phuno gubo hai is I is sajagleri peli ane ande ferale ani khlai motha bere lai mani yak pai mujong yak pai okay dong Bazar duit ini kau bang, sekarang tak kena apa. Jadi kau, hai, wajah sekarang masih, please tak pernah ayah. Ayang.
Lengko. Tuyul sebab orang tong susu bukan sah. My khlai so koi kasen baga. Hang lai sinai tawak ke. Bisa berapa kan? Naik naik mana? Ma baba.